Kapitan Enteng! Eh, Baineng, agsapan! Uy, agriingkan! Ania't orasen, aya? Alas 6 iti bigat. Agriingkan ta inka agluto iti kanenta. Ay, saan kadi a mabalin a sika pay laeng ti agluto? Nabannogak ngamin a nakitangdan ken ni Mari Kuanang idi kalman. Ay, dika man agrason-rason. Ta uray siak ket nagtrabahoak met idi kalman. Na. Ay, dika agsao pay. Agawaam ta inka agluto. Agpapudotka iti kape. Sige. Anusak ti agluto ken mangipapudot iti kapem tapno dimo met kuna. Mayat! Nasayaat dayta, bana. Sadino ti ayan ti sapatosko nga impalabak kenka, Dungaw? Ay, saan pay a nalabaan a. Na. Kasano koma a makapaglabaak? Ket nakitangdanak ngarud ken ni Mari Kuanang idi kalman. Nagadu met a rasonmon. Adda met diay maysa a rubber shoes-mo a. Isu pay laeng ti usarem a. Isu ngarud nga ipalabak kenka daydiay a sapatos ta isu ti kayatko nga usaren. Ket dika agunget a. Bay-am, anusak a punasan ti sapatosmo. Tapno adda mausarmo ita. Dimonto met inlaba. Baineng! Yahoo! Yahoo! Apay kadi? Apay a nakabaybayagka? Itay pay nga agpukpukawak. Ay, pasensiakan a. Agdaldalusak ngamin idiay kusina. Isu a saanko a nangngeg a dagus ti pukkawmo. Ania ti ibagam aya? Ay, dimo liplipatan a pakanen dagiti tarakenko a manok. Adtoy ti ginatangko a kanenda. Mais dayta. Maigatang ngay iti sida? Diskartem met ti na. Nay, apay nga itaka laeng, Mari Banang? Nangrugin dagiti kaduam nga agraep. Ay, pasensiakan no naladawak, Mari Kuanang. Adu ngamin ti inaramidko idiay balay. Na, inaunaak pay iti maysa a tawen ngem sika. Ngem kasla bakbaket met ti langam ngem siak. Ay, kasano koma a saanak a bumaket? Ket awan metten ti inanak, Mare. Siak met aminen ti aggunggunay idiay balay. Ultimo hulo a taraken ni Enteng. Siak pay la ti mangpakan. Ay na, nagkasangen ti kasta, Mare. Imbagam pay, Mare. Ay, lumabanka met ngamin a, uray sagpaminsan. Babaonen sa metten ti pangibilbilangan ni Kapitan kenka. Gumatangak man, Mari Kuanang. Ania't gatangem, Mari Tuyang? Maysa a sardinas, Mare. Diay bassit laeng ta agmaymaysaak met. Saan pay met a nagaw-awid ni Badongko. Mabiit la ngarud, ta alaek ti gatgatangem. Na. Apay? Ni Mari Banang kadi diay matan-awak nga agbalbalsig iti paraanganda? Wen, isu. Naimbag man, nakabaelanna pay laeng. No choice a. Kapilitan nga agbalsig, ta awan met kuna ni Kapitan nga isu ti agbalsig. Kaasi met diay kumareta. Apay nga itaka laeng, Kuarog? Kunak a masapsapaka nga umay ditoy barangay hall. Pasensiakan, Angkel. Tinulongak ngamin ni Ante a nagbalsig. Apay a tinulongam ket kabaelanna met? Apay a kastaka ken ni Ante? Babaonen sa met ti pangibilbilangam kenkuana. Ket no kasla dunak no addaak iti balay. Ay? Maturog ken mangan la ti aramidek, ta naanus met ni Ante. Unayen ti kasta, Angkel. Kasano ngay no mauma ni Ante? Ket sinaannakayo iti kasta nga ar-aramidenyo. Saanto a mapasamak ti kasta, Kuarog. Ammom met ni Ante. Nalaka a mayalis ti alipusposna. Saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidem. Naa. Kaslaka metten kalaingan, Kuarog. Ala, sikan ti mangaramid kadagitoy a report. Chief, ni Nana Banang sa met dayta sumungad. Ay, isu nga agpayso, Usep. Na, Madlaw a nadangsen ti bagbagkaten a. Ay, unayen ni Uncle. Ta ni Auntie pay laeng met ti ibaonna a mangayaw. Nakakaasi ni Nana Banang. Pudno ta imbagam. Kasano met ngamin? Feeling boss ni Uncle ko. Naimbag man ta maanusanna ti kasdiay nga ugali ni Kapitan. Urayem, Josep. Dumtengto met ti aldaw a mauma ni Auntie Banang. Kaano ngay, Chief? Saanko nga maibaga no kaano. Ngem maipasiguradoak a mapasamakto dayta. Sika pay laeng ti agbantay ditoy barangay hall. Tulongak ni Auntie Banang. Sadino ti papanam? Nakapelleska met, Donggo. Nalipatam kadi a Domingo ita, Enteng? Mapanak makimisa a. Sino ti nangibaga a mabalinmo ti makimisa? Dimo ibaga nga uray ti pannakimisak ket iparitmo. Ay, ditoyka laeng balay. Isu pay ti aramidem. Nakalutoak metten iti kanem. Ania pay laeng ngay ti aramidek? Na. Ay, ditoyka laeng tapno adda nalaka nga ibabaonko. Dinak malapdan, Enteng. Kayatmo man wenno saan, innak makimisa. Pakimisaam? Iti sigud a pakimismisaak a. Mano a bulanen a saanak a napnapan idiay. Idiay pay laeng met simbaan ti papanam. Ket ania koma ngay? Maan-ano koma? No idiay met laeng ti pakimisaam, ay saanen. Saan met a maaw-awatan ti isursuroda idiay. Ay, kasano koma a maawatam? Ket naminsan laeng a napanka. Ti dakesna pay, saan pay a nalpas ti misa, nagawidkan. Na, ta nagadu pay la nga ibagam. Ala, agrubbuatakon. Sikan ti makaammo ditoy balay. Na, kunak man no nagtimplaka iti kapek, Banang. Makaammoka metten nga agtimpla iti kapem, Enteng. Kitkitaem nga aglutlutoak iti sidaenta. Ibaonnak pay la nga agtimpla iti kape. Na ta nagturedkan a sumungbat. Naumaakon kenka, Enteng. Kunam lan asinoka a kalalaingan ken kangangatoan. Na, ania ti ikarkaritmo aya? Awan ti ikarkaritko. Ha, nagpatinggan ti pasensiak. Isu a manipud ita, dinak ibaon-baon. Timmangsitka. Timmangsit? Kasano a naibagam ti kasta, Enteng? Gapu ta kastan ti panagsungsungbatmo a kaniak. Ha! Saanko laeng nga inaramid ti kayatmo? Ibagamon a timmangsitak? Pudno met. Mari Banang, nangngegko met a nagapakayo ken ni Kapitan. Aniat' napasamak aya? Ay, kasano met ngamin, Mare? Aglutlutoak iti sidaenmi, ngem ibaonnak pay laeng nga agtimpla iti kapena. Idi saanak a nagtimpla, nagunget metten. Ibagana pay a timmangsitak kano. Ay. Ay. Na. Apay ngay nga agkatawaka, Mari Kuanang? Nagrabaw met gayam ti pagap-apaanyo. Wen a, ngem kasta unay ti panangungetna kaniak. Saan la siguro a naruam ni Kapitan a kunkontraem ti kayatna. Isu a naibagana ti kasdiay. Wen siguro a, Mare. No agistorianto met ngamin ni Kapitan ket kanayon a sika ti dakes iti istoriana. Ay, diak man ammo no ania ti adda iti panunot daydiay nga Enteng. Ha! Naglaing a mangbaliktad iti istoria. Nay, sika met ta masabatko, Kapitan. Apay a kasta ti langam? Kasla adda kaapam? Masuronak ken ni Banang. Ania ngay ti basol ni Mari Banang? Nagtured a sumungbat. Saan met a kasdiay idi. Aya? Timmangsiten ti kumarem. Ay na, amangan no napunoan laeng iti ar-aramidem kenkuana, Kapitan. Na, ay apay koma a mapunoan ket nasayaatak met nga asawa? Oh, nasayaat met nga ibagbagam. Dimonto pay ammo a tulongan ni Mari Banang. Naglaingka pay nga agaramid iti istoria tapno laeng agbalin a dakes ni Mari Banang. Aniat' kunam? Ay, kua. Awan, Kapitan. Sige, agpatuloyakon tapno saanka a madisturbo iti pannagnam. Take care, Kapitan. Ania ti ar-aramidem ditoy balayko, Uncle? Umayak pay man agpalamiis ta masuronak ken ni Antim a Banang. Ania ti basolna kenka aya? Ay, dimmakkel ti ulo daydiay nga Antim. Timmangsit. Apay a naibagam ti kasta? Wen a, ta dimmakkel ti ulona. Nagtured a sumungsungbat. Tunggal adda ibagak kenkuana ket kontraenna. Amangan met ngamin no saan a nasayaat ti tratom kenkuana. Ay, kasano koma a saan a nasayaat? Ket saankonto pay a kabkabilen. Uray saanmo a kabkabilen, no nagsakit met dagiti ibalbalikasmo kenkuana. Ad-adda a masaktan latta. Kas koma ita, umaymo is-istoriaen kaniak a timmangsit ni Antay. Imbes koma a pribado a parikutyo dayta. Saan, ta umaymo ketdin padpadaksen ni Anti Banang kaniak. Ay, diak ammo kenka. Agpadakayo ken ni Antim. Makitam dayta, Uncle. Dimo pay kayat ti makorektar. Ti panagkunam siguro ket hustoka a kanayon. Isu a kasta unay ti ungetmo idi kontraennakan ni Antay. Ni kadi Mari Banang tay nakitak a naggapu ditoy tersenam, Mari Kuanang? Wen, Mari Tuyang. Nagapada kano ken ni Kapitan. Wen ngarud, napudot ti ulo ni Kapitan itay nasabatko. Inungtannak pay ngarud. Napunuan siguro ni Mari Banangen a. Isu a konkontraenna metten ni Kapitan. Naimbag laengen a, ta saan a kasdiay ni Badongmo. Ay, wen, Mare. Ammona ti dumngeg iti sao. Ken ammona nga akseptaren ti biddutna. Sabali met ngamin ti ugali ni Kapitan. No agsasao, kasla isu ti kalaingan. Pagbalinenna payen nga uto-uto ni Mari Banang no maminsan. Wen ngarud, namin-anon a nangngegko a nagapada. Nalabes met ni Kapitan. Uray basolna, pabasolenna ni Mari Banang. Ngarud a, naglaing a mangbaliktad iti istoria tapno isu ti nasayaat. Ay, isu a diak mababalaw ni Mari Banang no kasdiay a masungbatanna ni Kapitan. Basol ni Kapitan no apay a kasta ni Mari Banang ita. Naganus ni Mari Banang, ngem basol ni Kapitan ta inurayna a mapunuan ni Mari Banang. Isu nga ita, ha? Apitenna met a ti bunga ti dakes nga aramidna. Manganen, Enteng. Saanak a mabisin. Na, kasano a saanka a mabisin? Ket idi pay la kalman a saanka a nangnangan? Saanak a mabisin, kunak ngarud. Makitam dayta. Nangato unay ti pride mo. Na. Inton agistoriaka manen kadagiti kabarangayantayo, ibagam manen a saanka a pinakpakan. Ay, sika ti nangato ti pride na, Banang. Sika ti nangato ti pride na, Enteng. Sigurado, siakto manen ti pagbalinem a dakes iti istoriaem. Ket pudno met. Dakkel ti nagbaliwam. Timmangsitka. Ap-apaennakon. Nairuamka la ngamin a kanayonko nga ayunan ti kayatmo. Isu nga ita a konkontraenka ta kammali ket ngarud ti ar-aramidem, ibagam manen nga ap-apaenka wenno konkontraenka. Ha! Saanko nga aramid ti makiapa no nasayaatka met kaniak, Enteng! Nakabutbuteng ni Kapitan, Chief. Nagsimple a banag, kasta unay ti ungetna. Wen a, ta adda ti saanda a nagkinnaawatan ken ni Anti Banang. Manang? Wen, konkontraen ngaminen ni Anti Banang ita. Dayta ti makagapu no apay a kanayon nga ibagana a timmangsit ni Anti Banang. Ay, wen, nangngegko nga adda ti kasarsaritana iti cellphone itay, ket is-istoriaenna a timmangsit ni Nana Banang. Bagbagana pay a na-pride kano. Nalaing a talaga nga agaramid iti istoria ni Uncle tapno laeng mapadakesna ni Anti Banang. Aniat gatangem, Mari Banang? Saanak a gumatang, Mare. Umayak la maki-standby. Ay, ket kumustakayon ken ni Kapitan? Ay, saannak a pampansinen, Mare. Tunggal ayabak a mangan, dina kayat. Ay wen, immay ni Kapitan ditoy itay, ket ibagbagana met nga papaem kano. Ay, agasem ngay ti kasta a panangdadaelna kaniak. Ay, saan pay siguro a nakaamiris, a? Ay, dayta ngamin ti paglaingan ni Enteng ket. Ala, bay-am, makaamiristo met laeng. Sapay la koma, Mari Kuanang. Ay, addaakon, dungngo. Ita man pay nga inawagannak iti dungngo. Nakaamirisakon, dungngo. Siak ti nagkamali. Pudno kadi? Ay, wen, wen. Saan a nasayaat ti inar-aramidko kenka iti kallabes. Isu a maawatak no apay a maaramidmo ti mangkontra wenno sumungbat kaniak. Ay, ket pagyamanak no nakaamiriskan. Pasensiakan kadagiti nasasakit nga imbalbalikasko, dungngo. Saanen a maulit. Ibabak ti pride-ko. Ken sardengakon ti mangpadpadakes kenka. Iti kasta, dinak kagura, ken agsubli ti kinaanusmo kaniak nga asawam. Agyamanak unay no kasta, Enteng. Ket sapay la koma ta tungpalem dagita nga imbagam. Ay na, Kapitan! Saan a gapu ta naanus ni Nana Banang kenka ket abusuam metten. Laglagipem nga adda latta pagpatinggaan ti aniaman a banag. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Celo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jun Rebotazo. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.